cerddoriaeth yn chwarae rhan mawr hanfodol yn Tylwyth. Oedd e'n rhan really bwysig o Llwyth yn wreiddiol. Oedd 'na gore yn rhan o'r ddrama, a oedd y côr fel petai yn cynrychioli'r gymuned estynedig, fel rhyw fath o llwyth ychwanegol yn y ddrama. A fel oedd y ddrama'n archwilio'r tensiynau hynny rhwng yr hunaniaeth hoyw a'r hunaniaeth Gymraeg ac yn dod â nhw at ei gilydd fel petai, oedd y gerddoriaeth hefyd yn neud 'na drwy rhyw fath o mash-up diwylliannol. Felly yn Tylwyth, dyn ni'n neud rhywbeth tebyg, ond yn datblygu'r syniad hynna. Felly'r math o gerddoriaeth allwch chi ddisgwyl i glywed yn y sioe fydd pethau traddodiadol Cymraeg sydd yn rhan o'n hunaniaeth ni. Mae emynau fel petai, yn fi'n credu, yn rhan mawr o'n hunaniaeth ni fel y Cymry. Nid o reidrwydd o bersbectif crefyddol, ond wrth gwrs ar ddiwrnod gêm ryngwladol, dyn ni lawr yn y dafarn yn canu'r holl anthemau yma. Felly mae hwnna'n rhan bwysig ohoni, yn ogystal â chaneuon cyfoes pop na wnaethon ni glywed yn Llwyth. Hefyd anthemau hoyw wrth gwrs, ond achos bod plant, achos bod Aneirin wedi dod yn dad yn rhan pwysig iawn o'r ddrama, mae yna hefyd gymysgedd o hwiangerddi a galawon falle fydden ni'n cysylltu gyda ieuenctid a phlant. Felly mae yna gorau gwahanol yn cymryd rhan yn y sioe ym mhob lle i mynd ledled Cymru. Mae hwnna'n beth ffantastig, achos mae'n golygu bod fi wedi cael mynd ar daith o gwmpas Cymru yn cwrdd â'r holl gorau yma a'i harweinyddion nhw. Wrth gwrs mae corau yn rhan hanfodol o'r diwylliant Gymreig. Maen nhw'n rhan o kind of ein asgwrn cefn ni y Cymru, felly mae cael nhw'n rhan o'r sioe yn beth ffantastig. So'r ffordd dwi'n mynd ati i greu gerddoriaeth ar gyfer y sioe, mewn ffordd mae'r gerddoriaeth yn dod o'r testun. Pan dwi'n sgwennu'r ddrama, mae yn aml, mae dyfyniadau o ganeuon gwahanol, neu mae'r cymeriadau'n sôn am ganeuon yn gwahanol, jyst yn y ddeialog yn naturiol. A wedyn dwi'n cymryd hwnna, a wedyn dwi'n cymryd hwnna fel sail i'n math o gerddoriaeth dwi eisiau defnyddio. Ond yn ogystal â'r alawon cyfoes Cymraeg ma traddodiadol, mae yna hefyd gymysgedd o'r math o gerddoriaeth falle byddwch chi'n clywed mewn clwb, fel cerddoriaeth techno er enghraifft. A hefyd cerddoriaeth wreiddiol. Mae yna thema dwi wedi galw yn, well, thema Llwyth yw i really, achos oedd hi'n rhan hanfodol o'r sioe wreiddiol, a mae'r thema yna hefyd yn dychwelyd yn y gymysgedd yma, y pair dydenu yma fel petai o gerddoriaeth.